Goeiemiddag. Jao. Middag. Middag. Nou, dit is dan meestal 'n lekkere aafdaling zo op 't eind. Jao. Effe de beentjes rust. Oh.